Butv ga'naaiv hngongx la'guaih zoux nzengc dorngc jauv mv zeiz wuov. Ninh lorz ninh namx duqv gorn, ninh lorz duqv buatc zien, ninh lorz duqv buatc taux ninh nqa'haav hingv nyei maengc, ninh lorz taux nqa'haav hingv lingh wuonh nyei jauv. Liuz ninh guai, Tin-Hungh gorngv dauh mienh guai lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh ceix zorqv ninh ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn duqv yietc liuz nyei maengc. Weic zuqc hnangv naaic nor ninh lorz buatc naaic ninh sienx. Ih zanc Yesu mbenc jienv Yesu daaih se hnangv zinh ndaangc Noyaa nyei nzangv. Zinh ndaangc Tin-Hungh heuc Noyaa gapv nzangv daaih njoux ninh nyei hmuangv doic nyei maengc, njoux lungh ndiev mienh nyei maengc. Ih zanc Tin-Hungh aengx bun Yesu daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh nyei maengc. Haaix dauh sienx bangc Yesu nor, taux mv norm lungh ndiev zuqc douz buov dingc zuiz wuov norm ziangh hoc nor, Yesu dorh mbuo mingh aqv, dorh mbuo pien go, dorh mbuo faaux ndaamv-lungh mingh. Ga'ndiev naaiv baamh gen naaiv zuqc domh naanc domh zeqc. Ih zanc mv gitv lungh ndiev lorqc, ih zanc yiem naaiv 2019 naaiv mingh mv douc nqa'haav lorqc. Ging-Sou gorngv jienv hnangv naaic. Mv zeiz gorngv mborqv zaangc, da'yietv mborqv zaangc, da'nyeic cingx daaih douz buov. Mborqv zaangc baaic liuz mv baac, mborqv zaangc mv daic duqv zuqc. Mborqv zaangc daic mv liuz mv baac corc maaih nyei aengx douz wuov ziec liuz aqv. Mv baac kungx gorngv lungh haan nyei mbuo daic. Kungx gorngv lungh haan duqv daic.